Nguthu ya atandĩthya kĩvathũkany'o sokonĩ wa Matuu nĩmalasimĩka kwĩtya kĩkalo na maovisaa ma ũsesei sub-kauntinĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ kũmantha ũsũngĩo wa thĩna mũnene wa ũvungũlu wa ũsesei kĩsionĩ kĩĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa mĩkululya ya syĩko sya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ na kũũmĩw'a nĩ andũ ala methĩĩtwe mayĩyova na mavuti kavinda ka ũng'ei ũũ. Atandĩthya aingĩ ala maneena ũmbanonĩ ũũ metũla mũtĩ maovisaa ma ũsesei kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ woo kwa kũema kũthingĩlĩĩla ũsesei na kũema kũatĩĩa syĩko sya ũsangĩli yĩla ene nthĩ makũna livoti kwoo. Ũu wĩũka ĩtina wa andũ ala matanamanyĩka na meyovete na mĩio myai ya kaũ mavithũkĩĩe nduka ya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ wa Matuu na kũmũvena kĩmanza kya mbesa ila itanamba ũmanyĩka ũtalo wasyo. Ben Mũsaũ nĩwavika kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ĩlivoti kwa wĩthĩano. Kumana na kwĩkinyĩa kwa syĩko sya ũsangĩli kĩsionĩ kya Matuu, yuyu atandĩthya sokonĩ ũyũ nĩmalasimĩka kwĩtya kĩkalo na maovisaa ma ũsesei nĩ kana methukĩĩsye kĩĩo kyoo, na vala atandĩthya aya meũweta maovisaa aya ma kũthingĩlĩĩla ũsesei ta methĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ woo na wĩa wa ũsesei kũtiĩwa mwene nthĩ. Vitu kadha kadha imekatwa na wakora wametoroka. Kwa hivyo, bwana OCS yetu tungesema hivi, frequent patrols in different intervals, in different directions. So, saa 3 kuwe kuna patrol, lakini mkiweka ati saa 3 ndio mnaingia kwa mbaa, na saa 5, saa 6 mnatuachia wakora, ndio unaona hiyo bunduki inafanya kazi. No vala kwĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, mũtandĩthya ũmwe ũvithũkĩiwe masaanĩ ala ũkũvingaa nduka yake, na vala ene nthĩ aya meũweta yĩla makũna livoti isesenĩ sya volisi ta methĩĩtwe mateũkwata ũsũngĩo wa kwĩana, nĩkwĩtha kesi syoo syĩthĩĩtwe itekũatĩĩwa. The last incident wakati walienda kuiba kwa Equity Bank, that time tulikuwa na OCS mwingine. Tulipiga masimu watu wakiwa kwa bank. And there is one thing we have noted. Ukimake mistake kuita polisi alafu waambie iko bunduki, hata afadhali unyamaze, hawakuji. They don't come. They don't come. Watakuja baada hiyo watu kutoroka kabisa. Unaona vile wamama ambao vile wanalia. Saa ile tunafanya kazi mchana, jioni tunataka mahali ya kwenda kurelax. Tutarelax wapi na wakora? Hakuna mahali tutaenda kurelax. Hatuwezi kuja kwako mama. Hatuwezi. Kwa sababu sasa kama ukikuja kwako, tunaporwa. Hakuna haja. Sasa mtuambie nyinyi kama nyinyi mko na hizo mabunduki. Tukiwaita hamkuji, mnakuja saa ile watu wameenda. What are we supposed to do? Kuna yule mwenye biashara mwenye alikuwa anarobiwa jana, ako na CC camera ambayo inaonyesha watu. Labda muangalie kwa hiyo CCTV kama, mtuambie kama pia ni wenu, inaweza kuwa ni watu wetu. And when we are talking of police, let us be very clear. We are not saying the officers ya kutoka Matuu Police Station. But we are saying hao ni watu police. Nayo nzama ya ũsesei ĩtongoew'e nĩ DCC wa Yatta Lilian Njagi nĩyaweta ta ĩtethetye wĩa wayo na nĩkũendeea kwa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ, maimenda ene nthĩ kũkũnaa livoti o vamwe na kumya ũkũsĩ wa syĩko ta ithi. Hatutasema kwamba gari ya DC isimame gari pale na DC usiku mzima, lakini kikiumana mimi naweza fanya hivyo. Sometimes I do a lot of work personally wakati naona things are going wrong. But kila in charge amewekwa na zile gari, na magari zinaanza from our border to the other border. And you can confirm that. If it is not true or it's right. Ukiingia pale border kutoka pande ya Thika, there's a vehicle pale kwa NYS hapa. Ukikuja hapa Kilimani, there's always one. At night, the whole night. Ukikuja hapo Sofia, kuna ingine iko pale. Ukikuja mpaka tumalize boda yetu na Kanyonyo hapa. So we have all our vehicles along the road. Simply because they are our patrol points ambazo zinatusaidia kuweza kuwalinda. You know, sometimes when one thing happens and then we cover up and say, you know, hakuna kitu inafanyika. Sometimes when tuna appreciate here, we are trying. The team tries as much as possible. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.